Sa bula vinaka tale mai. Qo ga mai Vanua Levu ena koro ko Sese, Saqani, Cakaudrove. Na veika sa saravi tiko mai ena vidio sa oti. Sa qai vakarau qo meda sa sarava na kena biu tale i loma. Na bele. Io, meda sa sarava sara. Na bele. Na bele. Era dau vaqitora na qase e liu. Ia vei kemuni na turaga kei na marama, qo na turaga qo e dau vakasaqa tu mai liu ena Tapu City, mai Suva. Lutu na kena. Dua vei ira na kena manumanu ni vakasaqa. Era dau tukuna na qase mai liu ni ra dau vagataka na bele. Da sa sarava tiko na bele. Sa sarava tiko na bele. Ke o nanuma tiko, sevi na bele me qai lai laukana. Ia sa sega ni toto. Ni dau tukuna na qase, ni da tiko vei kau, era dau tukuna fresh from the farm. O io, vinaka, vinaka. O io. O io. Sa malo, sa malo tiko veiqaravi. Sa raica na bele. Sa duri tu na bele. Isa, kemuni na turaga, na qai oti qo me na qai, na cava na ituvatuva me na kena ikarua. Ia. Ni sa rai vinaka saka mai. Ia. Ni na buta na bele. Ena qai tarai ga vaqo. Biu na dela ni veleti. Raica qo sa vo sara ga vakalailai. Na kakana draudrau mai na farm. E sega ni dau buta vinaka. E dau half cook. Na kena vosavosa vakaperitania. Dina. Da na qai sota tale. Na tatavu mo bela ra di tau na dela ni veleti. Yawa, unsa. Ni sa bula vinaka tale mai. Na veitukutuku sa oti yani, sa vakarau qo me sa tomani. Da sa vakarau raica tale na bele. Kena biu, mai na kena sa buta. Gauna qo me da sa raica mada. Oqo na bele. Na bele qo era dau kania ga na dau farm. Io. Mai na koro era dau tukuna na yalewa me a sevi na bele. Io, vei keimami na farm dau sega ni sevi na bele. Matai ni cava na bele. Karua ni cava ni bele. Sa lutu na bele. Katolu ni cava ni bele. Sa drovu na bele. Na ikava ni cavu ni bele. Na kei tavalequ. Na kena vo era qai qitora na bana veleti. Gauna qo me da sa sarava tiko yani. Vei kemuni na marama, na saqasaqa ni bele era dau tukuna na farm. Oqo na kena icakacaka. Sa raica na kena tavalequ. E rua tale na mani bele. Sa oti na bele. Gauna qo meda sa raica e dua na ka ra dau tukuna mai Peretania. Na noodles. Ra tukuna o ira na bui ni gone na nudulu. Na nudulu. Ni bera ni biu na noodles, sa lako mada na wai ni bele. Matai ni wai ni bele. Karua ni wai ni bele. Isa. Na ikatolu ni wai ni bele. Kava ni wai ni bele. Dou sa raica na ka sa tu ena dela ni. Oqo na bele, oqo na wai ni bele. Oqo na masima. Sa vakarau me biu na ka ra dau tukuna na matua yalewa, na qase. Na nudulu. Sa raica na wai ni bele sa lutu sobu. Ni levu na wai, e se dredre ka vei rawa mai. Ni lailai, e rawa. Na gauna qo meda sa raica yani. Wala, rilai lo flavor. Sa lako tiko na noodles, na kena vosavosataki vakaperetania. Boiling, boiling. Sa boil tiko, boil tiko, boil tiko. Gauna qo meda sa raica yani na bui ni ika. Oqo na bui ni ika. Na kena vosavosa vakaperetania, tin fish. Meda sa raica ka dola yani. Sa dola, sa levu tale ga na wai oqo. Sa raica na wai ni ika. Ni se bera na masima e lako na bele, ena vakateisitaka na wai ni ika. Puu. Segai. Sa qai vakarau me sove na lewe ni ika. Kapa levu, lailai na kai tiloma. Sa dina. Da sa raica tiko na veika sa vakaraitaki tu yani vei kemuni na marama. Da na qai sota tale ena gauna ka tarava. Ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka tale mai. Me sa tomani tale yani na veika eso. Era na dau tukuna na qase na veika eso. Ni dau oti na kana, e dau dua tu na kena vakacegu. Kiliti. Ni da katakata, e da vaqara na vakacegu. Ni da dua vanua era ni da vakararavi kina. Eda vakararavi ga vei Tega. O kana tu vakacava, o kana levu tu vakacava. Ni tarai iko Tega, o vakacegu. Bogi ta sobe kece. Sa kaukauwa na mataka.